Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лестница. Баҫҡыс. Обрушение лестницы. Баҫҡыс емерелеүе. Обрушение лестницы. Баҫҡыс емерелеүе. В Уфимском детском саду под отцом с дочерью обрушилась лестница. Өфө ҡалаһында балалар баҡсаһынан сығып килгән атаһы менән ҡыҙының аяҡ аҫтында баҫҡыс емерелеп төшкән. В Уфимском детском саду под отцом с дочерью обрушилась лестница. Өфө ҡалаһында балалар баҡсаһынан сығып килгән атаһы менән ҡыҙының аяҡ аҫтында баҫҡыс емерелеп төшкән. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».